very smart. Bana president African bano ba ewekete market ndio watu lemeso kula bano sibole na president kwenda malofu kwambiri malo mwina kosa 10 amene wa president akakwimano uri akwenda atu akuno kuli yongwe ngaliwa ni mazinda kuli yongwe chocha president kwa kaburi mpanelenge uri akwego watu omwe asokana bano apa tupeni manja mwa atasikumba omwe tonde kuno kwanza msokana chibandi ya MCB Mlodza zanja pamwamba kwacha Dr. Chakwera watu ndani mwezoma watidzatani tidzapanga bwanji. A president anatipatsa mnyamata mzathu woyenda naye paulendo opitaso mboma kachikena ngati running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndikati Chakwera mundiyanke kuti Mumba. 1 2 Chakwera. Bwana president okondeka Dr. Lazarus Maikathe Chakwera, imvani kulandiridwa maulemu mwachimwemwe pano pa Mlodza area 23. Mama wa fuko la dziko lino, Mama Monica Chakwera, landani ulemu Secretary General komanso nduna ya local government Honorable Richard Chimwendo Banda, nduna za boma Vera Kantukule ndena onse landani ulemu ku National Executive Committee ya chimali cha Malawi Congress Party. Dr. Ntaba mulipo mpano, Zeria Chakale mulipo mpano ndena onse. Regional Chairman chigawo chapakati amene mwaimira ina regional chairlady Mama Wende Nalumo, komiti yonse ya region landani ulemu. Mapade adera olemekezeka amene watenga mbendera kuno ku 23 Honorable Ulemu Msungama. Komanso makansala onse, Senior Chief Gogo Tsabango landani ulemu munake mtunda uno, komanso amasumba nkhunda amene akuperekezani abambo na amayi ulemu khale malo make. Dzanja pamwamba kwacha Gogo Atsabango mungonimvetsa munalandira president paseri pachuzira popeza ulendo ungwa utali mati mundilole ndiyanga ndalumpa mutu panu koma kuna president aliko mnyamata mkhalakale pandale mnyamata olimba mtima amene sagwerera pa nkhani ya Malawi Congress Party. Chakomeranso anthu akuno 23 ulendo uno kuti amtumenso akatumikire ku nyumba ya malamulo Honorable Ulemu Msungama. Sali eka ulendo uno aliso ndanyamata makansala mundilole kuti makansala wangodzichula komanso ndiwodi imene akuchokera kenaka ndidzapempha olemekezeka lati patsimoni. Dzina langa ndine William Nguluwe, ndikuyimira kuno ku Tsabango Ward. Pamwafika pano bwana president ndi pa home penipeni. Bwana president, ine ndi mwana wanu Kefas Chirera amene ndikuyimira Chipasula Ward. Inu ndine pa 16 pano tiupitirizo yendetsa dziko lino. Zikoma kwambiri bwana president, anyamala lake ngamolalo ngachita uli tauni. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana president mosamala nthawi matintero ndapemphe amene akuyimira dera lino olemekezeka Msungama kuti akulandireni kuno ku 23. Zikoma kwambiri your excellency sir. Zikomo kwambiri aliyese dzanja mwamba kwacha watu ndani mwamphamvu watu ndani ndeti tikatani boma zikomo kwambiri. A president athu okondeka poyamba atiyamike Mulungu chifukwa ife watikondera kuti mukhozobwera sopano. Tikuyamikeni a president kuno ku 23 ndi Mama Monica Chakwera pobwera sopano pa 23. Headquarters ya Congress ndi kunoko ku 23.
bwana ndimatero chifukwa anthu akuno bwana pa nkhani ya inu ndi chipani palibe amene amagwedezeka. Chimene tikudikira ife bwana ndi pa 16 basi. Zimene tikumaphunzitsana ndi kuchonga kuti tizikachonga bwanji. Ndifake mabana ambiri mukuwaonawa ndi ongochonga bwana. Kuno timakukondani chifukwa constituency ino ndi imene inuyo mmakhala. Ndiye ife timanyadira kunena kuti constituency yathu ndi imene masunga president. Nakatero bwana kuti ndiyankhule zambiri koma anthu akuno ku 23 bwana ndi othokoza. Pamene mwapondapo bwana musanakhale president panakakhala pali bwenje penepo. Nthawi ya mvula sanaliso maboho, asanali mapotiho koma anali maboho chifukwa timatungaso madzi mmenepo. Bwana pano mwatipangira msewu okongola ndi umene wa 23. Ngati anthu akumathamanga kumapita kuchipatala mwansanga bwana msewu wake ndi omwewo. Sitinkadziwa kuti tikhoza kukhala ndi msewu okongola. Tinatukwanidwa, tinanyozedwa, amene timawuza kuti iyayi achakwera ndi mashini ndi katundu. Bwana ndi msewu umene mwapangawo. Ku Barracks ndi msewu wina wabwino kwambiri. Chipatala chathu bwana munthawi yoyamba tili nacho. Ngati pali chinthu chimene amanyoza bwana anthu kumanyoza boma limeneli amanenanso kuti msewu wachipasula pamene msewu umenewu simunapange ndino anzathuwa anazira. Bwana ndikuwuzeni pano msewu wachipasula dzulo ndinapita kukayendera bwana ndi msewu ndikuti msewu tawuzeni azaluwo msewu chimsewu chabwino bwana chimene chimangidwa kuchipasula chikubwera kuno chifika ku 23 chikafika mpaka na msewu wa Don Bosco kumapita ku Benito. Anthu akunoko bwana sanga kuiwaleni. Ndikanatero kuti ndikambeza mbiri koma chimene madziwa ine bwana ndichonena kuti yekhayo amene waiteleka ndi amene amayiphula. Inu mwayiphula kale bwana. Palibe sozokambirana. Mwayiteleka nokha, mwayikandira nokha, mwayichakula nokha, muyiphulaso nokha. Bwana amene ndinapita dzulo kuchipasulo kayendera msewu chifukwa inu mmafuna progress. Kodi msewu kuyenda bwanji? Chimodzi chokhumudwitsa ndili kumeneko. Contractor anandiyitana kundiwuza kuti anzathu a DPP sindikupyatiranso mawu ine ndimopa mulungu palibe zobisa. Akuchoka kolandira mtsogoleri wawo bwana. Lole yayikulu inafika kumeneko kuchipasula tsiku limene lija. Ma 12 koloko usiku kuyamba kuba miyala imene yayalidwa msewu wachipasula. Mwina ena akhozaona ngati zimene ndikulankhula zinzandale nkhaniyo ili ku polisi. Anthu onso alipo. Atagwira anawuza kuti iyayi inu muchokera kuti akuti iyayi tinapita ku msonkhano timakalandira president wathu. Ndiye tsopano miyala ndi yachani? Bwana akanika kuyankha. Komene ndikukhulupirira kuti cholinga chawo afuna ononge chitukuko chimene inu mukuchita. Ifeyo kuno ku 23 sitimalola zopusa zimenezo. Msewu umene umangidwa chifukwa misonkhoyo ndi anthu amene ali pamene pawa. Ndikanangotero bwana kuti ndizingolankhula koma bwana mafumu anandituma. Akunena kuti ngati pali president amene akutimvetsa koma nchakwera imwe. Alipo azibusa apo bwana ochuluka ambiri akuzitchula soti timu chakwera ali pamenepo. Takwezani manja azibusa pamene mwabwera pamenepo. Ndi amenewa akuti timu chakwera. Ifeyo timanyadira bwana chifukwa zimene mukutichita ulendo uno ndi zachilendo. Mukakamba nkhani ya maphunziro bwana panakakhala kuti pamatheka tinakakupemphani kuti musuzumire mmulodzamu. Tili ndi kunthawi yoyamba tili ndi ICT lab yapamwamba kwambiri bwana. Ndipo inu mwanena kunena kuti nkhani ya maphunziro mufuna kuti anthu oloza makompyuta aziphunzira ku secondary. Ifeyo kunoko ndife anthu oyamba kungonetseratu kuti charity begins at home mwatikondera kuno ku 23 bwana. Ifeyo tikutsimikizireni chimodzi bwana. Akhoza olankhula anthu zambiri bwana. Kuyankhula kochuluka kumene akhoza kuyankhula kunyoza kutukwana kakutani ife tikungwayang'ana. Chifukwa phokoso la achule pena silingalephirese njovu kumwa madzi. Timwa ndithu madzi. Ifeyo ndiokozeka kukupatsani vote. Ngati pali dera limene likupatseni vote bwana kuposa kwina konse ndi kuno ku 23. Anthu aku 23 talandira president. Timakonda chakwera.
bwana mawu anga ndi amenewo, koma ndimatero ndithu kuti zonse zambiri maplani wanu onse amene mwayika ngati mtsogoleri wa dziko, mafumu anandipemphanso kunena kuti mukangolumbira msonkhano oyambirira mudzapangire kuno. Tikutero chifukwa tikunoko ndiye ku headquarters ziko bwana. Timakukondani, timakunyadirani. Ndikuwuzeni kunoko voti imene tikupatseni bwana zingavute bwanji 90% sichepera. Mmene ndikamba za 90% ipo ndoti kuteniko kulakina nala ndi void kumeneko. Ndiye inuyo bwana muzingogona mtima pasi, ife ngatanyamata anu mmene mukutioneramu tinagwirizana kunoko kuti timati Philipis kuvotera president, kuvotera MP, nkuvotera kansala. Kulikonse kumene mungazungulire dera lathu lino bwana, bana yake ndi imene yoyo. Tikunena kuti yani siri kusintha. Ndi mmene zilili kwathu kuno. Kwacha! Kwacha! Mumakwanira bwana, Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka. Amena makonda achakwera aliyese manja wose mwamba, manja wose mwamba, manja wose mwamba. Kwacha! Bwana President, tauzidwa kuti awamalankhula awanda MP anu mukhala mconstituency yawo. Silipitaso kwambiri tingotero pana maulemu mundilole modzichepetsa ndikupempheni kuti mwalankhule maneba wanu awa. Zikomo kwambiri kumakuno, Your Excellency sir. Kwacha! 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 Ndithokoze kwambiri kuti lero tikhoza kukhala pano nkumaona kuti msewu ngolimba. Komanso nkumadziwa kuti msewu wachipasula tuchita kumanganso chifukwa udamangidwa koma mongoyerekeza. Senior Chief Tsabango, inu amenenso mwagundizana na Senior Chief Masumba Nkhunda, ine ndine wokondwa kukhala kwanu kuno lero. Chifukwa inu ndinu mboni ndi mafumu anu onse kuti ife sitikungochita zinthu zoyerekeza, tufuna chitukuko chokhalitsa cholimba. Tifuna zinthu zimene zigwiritsidwe ntchito pano komanso ngakhale mawa ngakhalenso mkuja. Chifukwa izi zomati mulima msewu kamba kongothamangitsa kuti mupeze mavoti koma msewu uja 2 weeks later waonongeka, sizoona ndiwo dziko lizingopitirira kutaya ndalama pa zinthu zopanda pake. Ndiye ino akuluakulu achipani anduna amene muyendetsa msonkhano umenewu komanso MP wathu tagwirizana atu kuno kuti ngasi ndino MP wa ku State House nanga moti muluza ati muganiza zoti aluza nanga khumbo nguluwe aluza nanga uko kuchipasula chilera aluza. Ndiye kuti suti pa suti vana. O Philipis usini maamva kaya nanga si kuno tu nkwathu nakhala kuno koposera zakateni. Ndiye ni madziwa makonawa ndimene timayendera koma uoneka kuti zambusitika ndithu vana. Ambuye ngwabwino koma ukondedwa tamverani. Ndabwera nkumanena kuti inu osachita dzimbo angakhale misewu zina sizidakonzedwe koma pulani ndi imene yakuti tikonze.
koma kalembetseni. Ndino angati mdalembetsa? Chimene timafuna kuti mkalembetse nkuti mwezi wanowa mukhale ndi mwayi wokavota. Ukavotako nkunena kuti chitukukochi chizipitilira. Chitukuko cholimbacho chizipitilira, na iwona khadiyo sizipitilira bani. Chifukwa tunkutheka kuti wena akhoza kuzibwezanso zimenezi zisachitike, chifukwa kuno kumangotayidwa osaganiziridwa nthawi yonse. Ndiye ife tifuna chitukuko choterechi chisathere pa njira yayi. Timange pa maziko tayalawa, chifukwa dziko lonse la Malawi komanso mizinda yonse tsopano kuti tayamba kukoza nkhope ya kapitolo kuti isinthike, ndiye tilowenso m'madera monse kuti zinthu zikhale tayale. Anthu asamavutika kuyenda ndi katundu, asamavutika kuyenda iwowo kuti ayenderane mkachere ngati muno mene timapezana anthu osiyanasiyana. Wena tanthauzo la kapitolo salidziwa. Capital city ndiye kuti likulu la dziko lonse, ndiye kuti dziko lonse anthu amapezana kumeneko. N'chifukwa timalimbikitsanso kuti anthu azikhalirana mu bwino, mwamtendere, mololerana, mozindikira kuti nkachita chipongwe uyu ndachita chipongwe m'bale wanga. N'chifukwa ngakhale kampeni yonse sitifuna ife zandewo, sitifuna nkhondo, sitifuna chipongwe. Wina akakuyambani dala chifukwa tuwena zitukukozi ziwayipira. Chifukwa angakhale ukhala mphawi koma uli fulu pa khomo pako mchinthu choposa kuposa kumadalira zinthu zakuba. Tikuvana kodi? Chitukuko chachitika bwinobwino ndiye iwe uzikadula magetsi atufuna solar lamp ati. Uzigamula dala msewu chifukwa chonena kuti zikutanthauza kuti wena aja msewu mwina sadalime bwino zigwira zimenezi. Woyenda misewu imeneyi si munthu mmodzi si chimani chimodzi koma wonse okhala mu site ya Lilongwe. Tisamalire chitukuko chimene tili nacho nchathu chomwe, dziko lathu lomwe. Kuononga zinthu kamba kakuti mwasiyana maganizo pena ndi pena sizithandizanso ayi. Ife tifuna tichite zinthu aziko ndiye tizithandizana wadi, tizifunana zabwino wadi, tizinenerana zabwino wadi. Zonyozana wena amangofuna kuyamba dala kuti akupezere chifukwa. Chifukwa munthu sangafike pa khomo pako nkumakutukwana, ndiye kuti wakumva mnyumba akhoza udzuka kuti kodi kwa gwanji. Koma naye nafe zotukwanidwa silero dayamba nkalekale sizilikhudza yaye, situsungaso zifukwa ni wanthu yaye. Ife tifuna titumikira Malawi mwachilungamo, ndipo angakhala anene mabodza a mtundu wanji tingotsata chindunji chakuti masomphenya amenewa athandizire wana yawa na adzukulu athu amene wana yawa adzakhalanso wana wawo. Koma pali pano izi zomachitirana Njomba tokhatokha sizabwino mtawuni ngati muno. Ngakhale mitengo ya zinthu yomakwera tsiku ntsiku nkungofuna kuononga Malawi anzako. Olo business yako utapindula nkukhala chikhwaya wekha azako wonse wosauka sizithandauza chilichonse chifukwa tsiku lina zidzatha zonsezo. Koma ukathandiza anzako muchulukana.
nchifukwa chake ife tikufuna kuti nifiyu ikakhala banki ithandiza aliyense. Inunso amene ngakhale pano chifukwa inanu simnalandirepo ngongole imeneyi, koma kuti mukalandira bwezani monga ena lachita, kuti ndalama ija ichulukitsidwe iperekedwenso kwa anthu ambirimbiri. Nchifukwa chakuti amalayi mwakhala okhulupirika koposa kuti simdatsate zinthu za ndale, kuti zimene muziyendetsa ngati kuti ayi popeza anu ake ndife tizingodya. Ndalama ifunika kuchita invest kuti ichulukane, business izikula, muchoke apa mukafike level ina. Amene ali level imeneyi tiwathandizenso akhale zikhwaya afike level ina. Nchifukwa tikamba za ndalama osati zongogawa kuti ziwonongeke ayi, koma zogawa kuti zigwiritsidwe ntchito ngati investment. Kotero kuti ngakhale vana akadzabadwa atsogola akaunti ija njakuti timsungire mwana 500,000 akaunti yakuti ndalama zizichiluka akakwana 18 ndiye kuti alikale chikhwaya. Tifuna tithetse umphawi ngakhale wa mtawuni ngati muno. Mpaka na kwaya akutha. Zikomo. Koma nikuthokozeni kwambiri, ulendo ngwautali. Ambuye akusamalireni nonse zikomo chifukwa cha voti yanu pa September 16 mwezi wa Mawawo. Ambuye akudalitseni zikomo. President wa dziko lino Dr. Makafeli Chakwera kumaze kulankhula pano pa Area 3 market. Msonkhano imaima kwa manthu pa chisankho cha pa 16 September 2025. Apa ndi ulendo anthu ambiri adaimaso pa kawa ya PTC. President akaimeso tilandire ni kuplanta ine mayeso chikadzula.